Egal cawe itu cepet minutut sesek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa lidusmin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal umuri lan iku setengah saking pira-pira perkara sifate umur al maklumati kang wis kinaweruhan minad dini saking agama bid-darurati kelawan mesti kelawan daruri al imanu utawi iman bimu'jizatil anbiya'i kelawan pira-pira mu'jizate para nabi alaihimus salatu wassalam wa karamatul auliya'i lan keramate para wali allati ya karamat silailati ya kang utai allati ku hakun hak termasuk sesuatu yang maklum minaddin bid-darurah ya, yang ketika tidak percaya bisa dihukumi kafir, yaitu tentang mu'jizat nabi. Semua nabi dan rasul itu mempunyai mu'jizat. Mukjizat itu apa? Sesuatu yang di luar akal manusia, sebuah keajaiban-keajaiban yang di luar akal manusia, itu namanya mukjizat. Nah, nabi seperti nabi pernah jari-jari tangannya itu keluar air. Ketika para sahabat dalam situasi tertentu mau berwudu itu tidak ada air. Lalu jari-jari Nabi mancur air sor ngono kaya keran. Itu mukjizat. Kemudian contohnya Nabi ketika Nabi Musa menjadikan tongkat menjadi ular besar, itu mukjizat. Kemudian kalau keanehan-keanehan yang luar biasa kepada selain Nabi itu namanya karomah. Ya, yang kepada para wali misalnya. Keanehan-keanehan yang ada di dalam para wali. Contohnya Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani. Itu pernah satu saat ada yang ngeritik, ya ada yang ngeritik, jadi ada santri ikut Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sedang diperintah riyadhah, tapi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu mayoran terus lah santri nih palah ora entuk mayoran. Bahkan kadang Kanjeng Syekh itu madangi enak-enak, santrine ora entuk melu mangan. Terus wali santrinya itu melu ngeritik, itu gimana sih kiai? Ya kiai mosok dheweke mangan enak-enak santrine palah ora oleh. Lah ini wali santri sing sok tahu tapi orang ngerti jeluntrunge. Ya wali santri yang sok tahu
tapi orang ngerti jeduntrunge. Waire Kanjeng Syekh niku mireng, wis ngene wae. Ya. Terus pas nanggon ngarepe Kanjeng Syekh niku ana ingkung cara saiki. Ingkung kan pite wis mati. Ora ana ingkung kok pite isih urip. Ingkung ki pite wis disembelih, wis dibeteti. Ya, beteti iki cukuki kotorane sudah dimasak mateng dan sudah siap santap di atas meja. Disabdo karo Kanjeng Syekh. Ingkung urip wis saiki. Langsung jodok tukul wulune urip meneh kloro. Langsung seketika itu ingkunge dadak tukul wulune meneh langsung njur kloro urip meneh. Njur ngomong karo wali muride, "Kuwi nek anakmu wis iso kaya ngene iki, kowe entuk kaya aku." Oh nggih pun, ayo anakmu iki kita didik. Anakmu itu sedang saya proses kon riyadhah. Ojo sok salah. Lah ini wali murid kadang-kadang sok tahu tapi orang ngerti carane didik bocah. Ya, didik bocah. Anane mengarep meri wae, anane mengarep protes wae. Protes Pak Kiai dare wae enak-enak lah kok santrine kon karo lobor. Wah iki jeneng ora mair. Ya nek arep padha karo aku kowe urunmu sepiro? Ya, iki apa jenenge iki kose uang kose sebulan iki 3 juta ngono kuwi. Kowe iso 1 kali makan 50.000, 2 kali makan berarti 100.000, 1 bulan 3 juta. Iso kowe setiap makan ingkung terus kowe. Ah wong urunane wae ming 200 piro per bulan biasanya. Walah kowe ora ngerti 215 madang pindho. Itu nek dihitung per makan hanya 3.000 rupiah. Kowe siki madang nang jaba 3.000 oleh apa? Sego kucing. Coba. Nah, nasi kucing. Nah, jadi ini ya. Dah kembali pada persoalan pokok, orang Islam wajib percaya akan adanya mukjizat, akan adanya karomah. Orang yang punya keramat itu bagian daripada mukjizat. Itu fungsinya adalah untuk menguatkan dakwah Nabi. Karomah juga fungsinya sama. Cuma yang dianggap wali itu bukan yang keramatnya kelihatan. Jadi wali itu ada 2. Yang bahkan di dalam kitab Hikam itu penjelasannya begini, wali itu tidak mesti keramatnya kelihatan. Justru keramat-keramatnya yang kelihatan itu wali masih tingkat di bawah. Ya. Kalau wali sudah tingkatan ke atas, itu keramatnya sudah nggak kelihatan lagi. Gampang ngomong, nek keramat sing aneh-aneh, iso melakukan dhuwur banyu, iso mabur, iso nguntal wesi, wah karo wesi glogor diuntal. Wah karomah. Bangsane dolanan-dolanan semacam itu wali yang masih levelnya level di bawah. Contohnya Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam 4 siapa lagi? Hambali, terus Imam Hanafi. 4 mazhab ini jelas ini wali Allah. Wong seperti Sultanul Aulia Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani saja mazhabnya mengikuti mazhab Imam Syafi'i. Mazhabnya ikut Syafi'i. Padahal Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah Sultanul Aulia, rajanya para wali. Berarti ya yang namanya Imam Syafi'i bukan sekedar wali tapi big wali, wali besar. Tapi keramat-keramat yang aneh-aneh itu sudah nggak diperlihatkan lagi. Yang diperlihatkan adalah ilmunya. Karomah yang diperlihatkan oleh Imam Syafi'i
oleh Imam Malik, Imam Hanafi, Imam Hambal itu karomah yang diperlihatkan adalah ilmunya itu. Ya, ilmunya itu. Ya, tapi jangan anggap orang yang aneh, orang yang punya keanehan-keanehan mesti wali, ojo. Itu dikatakan di sini ada kalimat wa karomatil aulia, terus allati hiya salah nang moni allati hiya hakun, keramat yang hak, bukan keramat yang gawe-gawe. Yang parahnya lagi bukan wali tapi kepengen dianggap wali. Wah, rambutnya digondrongke, ora tahu cukur, dikucir. Terus nek mlaku ora tahu serandalan. Pokoke sing aneh-aneh. Utawa nek mlaku senengane sandal kiwa kabeh. Senengane sing aneh-aneh wis pokoke. Terus opo-opo akeh ora wali, kae mutawali. Mutawali orang yang bergaya wali. Bukan wali tenanan. Yang kita wajib iman itu adalah yang apa? Karomatil aulia allati hiya haqqun. Wa minha laniku setengah saking umur anna kulla syai'in teman setune autawi teman setune saban-saban swiji siwallahi kang selain Allah iku hadithun anyar teko wa khalaqa lan usdadiaken sapa Allah Gusti al asya'a ing pira-pira perkara kullaha ya sakabehane asya den dadiaken min adamin saking ora ana. Termasuk perkara yang wajib kita iman adalah bahwa ma siwallah hadisun, kullu syai' siwallah hadisun. Segala sesuatu selain Allah itu hadis, baru, barang baru. Artinya makhluk diciptakan oleh Allah. Masih Allah itu apa saja? Ya apa saja yang selain Allah. Bumi ini, langit, ada surga, ada neraka, ada kursi, ada aras, ada planet-planet, semuanya pokoknya yang selain Allah itu adalah apa? Disebut hadis ataupun termasuk barang baru. Wa khalaqallahu asya kullaha bin adam, dan Allah menciptakan semua itu semula dari tidak ada. Wa min halaniku setengah saking umur al imanu tawi iman bil isra'i kelawan isra'i kanjeng Nabi wal mi'raji lan mi'raj. Fal isra'u mungko ta isra'iku wa ta isra'iku sairun nabi tindai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam memang kata saking Mekal mukarramat kang dan mulyaaken ila Baitul Maqdis sampai Baitul Maqdis. Wa mungkiruhu tewong kang ingkar Isra iku kafirun kafir liannau qarata maksuduna Isra iku thabitun tetap fil Qur'anin dalam Quran al-azimi kang mulya kang agung. Wa man utai sapa wonge iku angkara lamun ingkar sapa huwa man minal Qur'ani saking Quran al-azimi kang agung harfan ing huruf wahidan kang siji mujma'an kang den sepakati apa alai harfan fawa mengkau teman iku kafir billahi kalawan Gusti Allah. Wa amal mi'rajulana penutai mi'raj iku fawa mengkau tawi mi'raj iku su'udun nabi munggahe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila samawati marang pira-pira langit asab ikang pitu wa ilal jannati lan marang swarga tsummal arsy nuli aras tsumma ila nuli marang panggonan selaima fauqul arsy kang tetep ing dalam sandur aras bil jismi kalan jisim waruh lan roh wa mungkiru tewong kang ingkar marang mi'raj iku fasikun fasik. Termasuk hal yang wajib dipercayai tidak boleh ditawar adalah iman percaya seyakin-yakinnya akan
Isra'nya Nabi. Karena apa? Karena memang sudah ada di dalam Al-Quran. Ayatnya subhanalladzi yasra bi'amdi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ini ayat yang menjelaskan tentang Isra Nabi. Maka barang siapa yang tidak percaya akan adanya Isra, dia hukumnya kafir. Karena sama saja tidak percaya dengan ayat Al-Quran. Padahal orang yang tidak percaya satu huruf saja isi Al-Quran, ya, satu kalimat bahkan satu huruf saja tidak percaya tentang Al-Quran, itu orang tadi dihukumi kafir. Ini Isra Mi'raj. Isra itu apa sih? Isra itu perjalanan Nabi di waktu malam hari dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa di Palestina, yang sampai sekarang masih menjadi rebutan antara orang Yahudi itu. Nah, itu namanya Isra. Kalau Mi'raj perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha, ke langit 1, 2, ke 3 sampai ke 7, ke naik lagi sampai ke Sidratul Muntaha, itu namanya Mi'raj. Nah, kalau tadi dikatakan bahwa orang yang tidak percaya dengan adanya Isra Nabi, hukumnya apa? Hukumnya kafir. Tapi kalau orang yang tidak percaya akan adanya Mi'raj, tidak kafir tidak, tapi hukumnya disebut apa tadi? Fasik. Fasik. Kok begitu ya? Lah iya, masalahnya karena memang terlalu sulit sekali untuk memahami Nabi terbang ke langit dan seterusnya. Ini hanya bisa dipercaya melalui iman. Wa minalaniku setengah saking umur i'tiqadu annaman utawi nekotaken teman setune wong sileman mata kang mati sapa waman kafiron hale kafir iku fahuwa mengko teman iku mukhalladun dan langgengaken finnari dalam neraka. Waman lan utawi sing sapa wong iku mata lamun mati sapa waman tingkai mati mukminan hale beriman yufawam oleh wong kang iman yufawam koteman iku khalidun langgeng mukhal wong kang langgeng iku khalidun wong kang langgeng mukhalatun tur kang den langgengaken fi daril jinani dalam tisane swarga bima hadhi fadlillahi kalawan murnine fadli Allah wa karamilan mulya Allah. Idza lam nakunin dalam mereka ora ana sapa man ora niku asian wong kang duraka wa amna idza kana lan napa utain dalam mereka lan ana sapa man niku asian wong kang duraka fa amrum tawi urusan man iku mufawwadun wong kang den pasrahaken ila Allah marang Gusti Allah subhanahu wa taala. Insyaallah mengersakaken sapa Gusti Allah azaba moko nyiksa sapa Gusti Allah ing man biadli kelawan keadilannya Allah wa yakuna lan ana apa ma'aluhu nggon baline man ana iku ilal jannati marang swarga. Bada ayastawfiyain dalam sawise oleh nuwani sepeman jazaahu ing pembalasane man wa insyaallah mengersakan sapa Gusti Allah afa moko ngapura sapa Gusti Allah anu sing man bimane kelawan anugerah Allah wa karomihi lan mulyane Allah wa dakhalahu an ngebaken sapa Gusti Allah ing man al jannata ing surga ma'asabikina wa min halaliku ma'asabina salatane wong kang padha dingin-dingin kabeh wa min halaniku setengah saking umur i'tiqadu ru'yatillahi utaine kotaken mirsane marang Gusti Allah azza wajal fil akhirati dalam akhirat li'al jannati kadari surga bila kaifin kelantan pertingkah tanpa pertingkah wala tasbihilan tanpa dan serupakan wala jihatan ora arah-arah wala yahatatan ora ngelimputi termasuk
Hal yang wajib diyakini adalah yakin bahwa annaman mata kafiran fahuwa mukhalladun finnar. Orang yang mati dalam keadaan kafir itu mukhalladun, dilanggengkan, finnari, di dalam neraka. Coba bayangkan, dilanggengkan tapi kok bukan dalam kenikmatan, disiksa. Ya Allah, kamu bayangkan seperti apa? Dilanggengkan, disiksa, langgeng terus, tidak ada harapan untuk berhenti, dibakar terus. Coba kamu bayangkan, ya, maka sesekali kamu itu mendekat ke api, ya, kamu itu sesekali mendekat ke api. Bahkan kalau wali Allah itu dulu kalau lagi males ibadah, kalau lagi males mujahadah, males ibadah, ambil api disomot ke ngon aura ini, jos ngon awake, jos panas ora kapok ngono kuwi. Ada yang modelnya itu nganggo geni, ana sing modele nganggo wesi dipanas kayak wis abang, terus tempel ke ngono awake, jos kapok kowe ngono ora. Iki urung sepiro dibanding geni rokok. Itu wali-wali dulu modelnya begitu. Mbok sesekali kowe ya kaya ngono kuwi. Nek dong males ngaji, iki mengdapur kae njuku kuwi telapakane wae ora semeng awake, telapakane sromot jos kapok kono kowe. Itu wali-wali dulu begitu itu caranya agar supaya tetap semangat. Menghafal agar tidak kalau lagi males menghafal, pokoknya melakukan sesuatu agar supaya tetap bisa menghafal. Kaya mbiyen sejarah Mbah Kiai Dur Tegarjo itu ketika mondok di Ploso, neng ngafal ke Afia itu nang pinggir Kali Berantas, golek sing pinggir, jadi nek ngantuk biur tiba mengkali Berantas. Lah kamu menghafal sajadah marep ngulon kemulan sandinge kopi, wah ayo wis ora dadi ngantuk ngopi meneh. Ngene iki lama ngantuk ngopi meneh, sing entekke kopine tok. Jadi memang kita itu harus ada pembangkit semangatnya memang. Ketika kamu akan berani melakukan maksiat, dan orang kalau melakukan maksiat dosa itu pasti dibakar. Ya, artinya hukumannya adalah neraka. Kamu ketika takut semacam itu, ketika akan hatinya itu malas ibadah, hatinya itu kepengen melakukan pelanggaran hukum, melakukan maksiat, sesekali kamu mendekat ke api yang dekat sekali, lalu bayangkan, Masya Allah, iki kayak genin dunia, padahal genin rokok itu ireng. Loh kok geni kok ireng? Jadi api itu begini, api itu kalau belum terlalu panas apinya masih merah. Ya, nanti kalau apinya naik panasnya menjadi agak putih, ya, nanti naik lagi bukan putih lagi, koyo las-las kayak menjadi biru. Ya, ini api dunia yang paling panas itu menjadi biru. Nanti di akhirat karena super panas naik lagi apinya menjadi hitam. Ya, kamu bayangkan coba yang namanya besok itu di neraka. Neraka itu urup-urupin rokok, wakuduan nas wal hijarah, urup-urupin rokok ke menungso lan batu. Coba sekarang yang namanya Merapi, gunung-gunung Merapi itu, sing murup-murup kayak iki bukan kayu, bukan watu karo pasir murup. Coba bayangkan, batu lahar itu kan bukan kayu, lahar itu kan batu tuh. Ini nanti batu kalau jalan itu yang kebakar akan membakar semua apa saja yang dilewati. Koyo ngono.
dan neraka luwih. Lah kamu sekali bayangkan agar tidak maksiat, agar tidak berbuat dosa, ya dekatkan diri kamu dengan api sedekat-dekat mungkin, lalu bayangkan betapa panasnya nanti. Netasih kumawani kok ngelakuin maksiat, sentuhkan ke api. No, itu wali dulu ono sing modele kaya ngono kuwi. Ono sing modele seneng nang omah gawe kuburan. Jadi nang jero omah nduduk luang kuburan. Nek dong males ibadah cemplung ki ngono. Bojone kon ngiket awake kaya mayit kae. Bu, aku tuh ditaleni kaya mayit. Wis ngopo cemplung ki kuburan. Didurugi. Meneng wae kapok kon ayo kapok. Besune kaya ngene iki njur kepiye ngono iku. Begitu kan wedi gregatake sadar. Itu perilaku-perilaku orang dulu, upaya-upaya orang dulu, ya cara-cara orang dulu, apa namanya, mengajar nafsunya, mengendalikan nafsunya, karena memang nafsu itu kadang ya sulit juga diatur. Ya, maka ketika sulit diatur ya harus melakukan hal-hal yang sifatnya ekstrim memang, ya, seperti dibakar sebagian tubuhnya, disentuhkan ke api, itu kan bagian yang ekstrim, ya. Nah, kita itu harus yakin bahwa orang kafir itu langgeng di dalam neraka, dan juga kita yakin bahwa orang yang mukmin itu langgeng di dalam surga. Cuman begini, kalau orang mukmin itu ada yang masuk surga, ya, ada 3 macam paling tidak orang mukmin tentang surga. 1, orang yang mukmin masuk surga tanpa proses hisab sedikit pun. Itu termasuk para nabi, para sahabat yang sudah dijamin itu. Para wali, para ulama yang soleh masuk surga tanpa hisab. Yang kedua, masuk surga tetapi dihisab. Kalau hasil hisabnya itu kemudian ternyata ini orang ada dosanya, ya, ada dosanya, dia harus masuk neraka dulu, mempertanggungjawabkan amal perbuatannya. Setelah selesai hukumannya baru dimasukkan ke dalam surga. Ini mayoritasnya orang iman itu di sini nyicipin rokok. Masya Allah, wedi nih kaya ngono iki. Nyicipi kok nyicipin rokok, nyicipi gule lah, nyicipi sirup ngono iki, nyicipin rokok. Ya Allah, siapa mereka? Orang yang mati masih membawa dosa. Disinilah kenapa kemudian Allah berkali-kali istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Terus di dalam beberapa ayat Allah itu mengatakan jaluk ngapura karo Gusti Allah, jaluk ngapura Gusti Allah, mumpung jiurip malam yukhorkhir, selagi urung klokor-klokor ditompo tobate, seperti sekarang bulan Ramadan. Tobat, tobat, tobat. Ya, jadi ben supaya mati wis ora dosane. Kalau mati masih membawa dosa, dia kemungkinannya 2. 1, dimasukkan ke dalam neraka untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, dosanya. Atau kemungkinan kedua, dia disyafaati, diampuni dosanya oleh Allah atas anugerah Allah, atas belas kasihan Allah. Oh, sampean ukeh dosane jane ning minang pondok dadi bocah sing karo kancane iki jan seneng bantu, seneng nulung, ya wis swarga-swarga. Ana sing kaya ngono kuwi. Iki mula dadi wong welas karo sepadha-padha itu menjadi penting, ya. Welas karo sepadha-padha itu penting sebab dalam sejarahnya
banyak orang sing welas karo sepodo-podo, bahkan welas dengan makhluk lain, itu menjadi sebab swargane Allah, menjadi sebab entuk rahmati Allah yang kemudian mendapatkan swarga. Seperti ceritanya sahabat Umar. Sahabat Umar itu dalam hikayah di dalam kitab yang namanya Usfuriyah, sampai kitabnya saja dinamakan Usfuriyah. Kan ono kitab Usfuriyah. Usfuriyah gimana apa toh? Manuk emprit. Sebab di dalam kitab tersebut ada cerita yang viral, ada cerita yang masyhur, yaitu satu saat anaknya putra daripada Sayyidina Umar itu bermain-main, kemudian ada burung yang sedang bermain juga, atau sedang apalah burung itu, ditangkap oleh putranya Sayyidina Umar. Jawab, oleh putranya Sayyidina Umar. Ditangkap, kemudian dibawa pulang, dimasukkan ke dalam sangkar, dileboki kurungan. Karena manuk matasi anyar, kelabruan terus arep metu. Kelabruan metu banget. Terus Sayyidina Umar lewat, Masya Allah, iki manuk kelabruan kaya ngono kuwi. Manuk gidolan, manuk ge golek pangan, dicekel, leboke dikurung. Lah iki nek manuk ge golek pangan kaya ngene cekel di penjara, salah opo? Siji bojone karo anake mangan opo piye? Mesake akhirnya manuke cul. Gara-gara mesake karo manuk itu entuk rahmate Gusti Allah njur swarga. Iki swargane Sayyidina Umar lantaran itu ini. Mula kowe nang ngingu manuk, apik kowe nek manuke kelabruan culke swarga. Ngono kuwi apik kuwi. Ora apalah. Ya sing ndak apa-apa. Sing sok mesake kene kalau manuk-manuk nang sawah kae ana pari kan do teko wiki mangani pari to kae dijaring, dijaring terus dileboke kurungan didol pasar. Coba kamu bayangkan kae kuwi ling golek mangan pari kae mergo ngele. Manuk ki ora klakon nek wis wareg kaya kowe, tanduk ora. Beda karo kowe, suwareg ngono sing enak, tanduk tangane nyekel. Ora mung nyekel pala njur kae kaya ki kondangan wingi kae ki usum kondangan kuwi kae. Kok wis kon madang lah kok sing ngiseni tas. Ya menungso, manuk itu ndak begitu, kalau sudah wareg ya wis. Wah iki mangan sawah ki golek pangan mergo ngelih, iku wae mengko dilolohake meng anake cekel, mesake tan. Colke karo Sayyidina Umar colke. Nah, gara-gara mempunyai belas kasihan dengan burung, ternyata itu yang menyebabkan surga. Kemudian kemudian Imam Al-Ghazali, Imam Ghazali yang mengarang kitab Ihya Ulumuddin, ya, beliau adalah hujjatul Islam, orang alim alamah, banyak amalnya, wes pokoknya apik. Tapi pada satu saat dia lagi ngarang menulis kitab, maklum zaman dulu kitabnya kan belum pakai pulpen, masih mangsi tutul. Lah onong manggon mangsi tutule mau ono laler set mlebu rono kuwi ngombe, barep nutul kok ono laler ke ngombe. Wis ben lah. Mesake laler yo duwe ngelak. Lalat juga punya haus, kasihan, biar dia minum dulu. Dinteni sawen-wen. Besar nulis wah urung rampung diteneng apalah du jagongan kono kae lalere. Dinteni wis ben aye nganti li jagongan nganti rampung yo mabur weng. Ternyata lantaran
Imam Ghazali welas karo laler. Ini Allah nurunki rahmat mau karo Imam Ghazali dilebokke swarga barokai welas karo laler. Ini sampai anak kabeh piye pasangi pelet. Begitu mlaku ngono apa jenengane pelet apa? Hah? Dipasangin apa jenengane? Polut utawa kalau sing nang kertas siker ana kertas kae ngono. Iki biasanya wong-wong daerah dhuwur ngono kuwi. Iya. Ya itu enggak apa-apa, tapi nek welas ya apa itu gara-gara welas karo laler gitu loh, swarga. Apalagi belas kasihan dengan sesama. Maka antara kamu santri, antara sesama santri, kamu harus mempunyai rasa belas kasihan dengan sesama. Nek ono kancane sajake kok lagi susah, ojo digojrogi, cedhaki. Piye Mas, piye Mbak, ana apa iki? Dihibur, niate belas kasihan. Kurang duite, kamu punya duit, dikei ndak apa-apa. Orang nyebabke melarat ora. Itu menyebabkan swarga, ya penting. Walau alam Fatihah. Surat yang Allah, Bismillah.